d-ittwalin akka tasgilt-agi seg wul n Tmazɣa, deg uṭṭun-is wis sin, ass-agi teɛreḍ-d yiwen wudem i tessnem deg unnar-agi asliẓri neɣ le monde audiovisuel aqbayli, amaziɣ s umata. Taqlemt-id, d Mass Muḥend Qasiwi, ad s-iniɣ azul fell-ak a Muḥend. Azul fell-ak a Racid, azul i wid akk i ɣ-d-ittwalin. Ad k-iniɣ tanemmirt i kečč i d-iqeblen tinubga neɣ ancad-nneɣ tedwilt-agi, acku nebɣa ad d-tmeslayeḍ s telqayt ɣef yiwen n yisalli i d-yeɣlin fell-aneɣ s leḥzen iḍelli kan, d kečč dɣa i d-ifken i nwala isalli n tmettant-agi-ines, yiwen akkenni umeɣnas ameqqran ur neṭṭes ur nessin ara, acku yella d yiwen ixeddmen s tsusmi, dans le silence, meɛna aṭas i yexdem, ladɣa ayen icudden ɣer le CMA neɣ le Congrès Mondial Amaziɣ, neɣ agraw amaḍlan amaziɣ. A wi yufan, Muḥend, ad ɣ-d-tefkeḍ akka taḥawact, kečč i t-yemlalen, ad ɣ-d-teḥkuḍ akka fell-as, bac ad t-issinen ugar wigi d aɣ-d-yettwalin. Tanemmirt, Racid. S tidet, Mass Muḥend Ḥmani, mmugreɣ-t nekkini mi ttheggiɣ leqdic-inu, asaru i d-tenniḍ ɣef ugraw amaḍlan amaziɣ, Congrès Mondial Amaziɣ. Mlaleɣ-t daɣen mi qeddceɣ di tiliẓri ɛeddan Berbère TV, imi yella iqeddec daɣen ɣef Buɣni, yebɣa i wakken ad yexdem amennuɣ n Yiqbayliyen mgal anekcum n Fransa. Mačči d amennuɣ kan s leslaḥ, d amennuɣ s tektiwin, d yiwen n leqdic meqqren i yettheggi yiwen n uḍris, yiwet n tektabt tameqqrant, i wakken ad tt-id-yessufeɣ, yeqdec aṭas i les archives, ladɣa dagi di Fransa. Mlaleɣ-t ɣef annect-a, syin akkin mlaleɣ-t daɣen ɣef ugraw amaḍlan amaziɣ, d yiwen n urgaz s wazal-is. Di tazwara, ttexmam-nneɣ, asḥissef-nneɣ iruḥ ɣer twacult-is, ɣer warraw-is, ɣer gma-s Arezqi Deḥmani, i yettwassnen daɣen, imi iqeddec aṭas ɣef tegdut, ama dagi di Fransa, ama di tmurt n Lezzayer. Mass Muḥend Deḥmani, s tidet ahat, d yiwen akken i d-tenniḍ, ur d-iban ara aṭas deg iseggasen-agi ineggura, aṭas ahat ur t-nessin ara. Maca mi ara tesleḍ amek ihedder, mi ara tesleḍ amek yettxemmim, mi ara tesleḍ amek yella yessaram tamaziɣt, ad tɛeqleḍ akken d amdan i yesɛan lsas meqqren ɣef temsalt-agi. Iruḥ-d deg iseggasen n 70 ɣer dagi ɣer Fransa, yeqdec am netta am wiyaḍ aṭas di tefsut n Yimaziɣen, tafsut n 80, iɛawen aṭas dagi, ama d ayen icudden ɣer tɣamsa, ama d inelmaden yellan dagi di Fransa. Syin akkin, yeqdec ula d netta deg waṭas n tdukliwin, u tusa-d tikti-agi n tuddsa tagraɣlant tamezwarut, ahat ara yesduklen Imaziɣen. Yeɛni mačči d netta i t-id-yennan, maca ulac win ur walaɣ ara gar wid i d-yesnulfan agraw amaḍlan amaziɣ, ur d-nenni ara, lukan ulac Muḥend Deḥmani, ur nxeddem ara. Agraw amaḍlan amaziɣ ur d-yettlal ara le CMA, c'est grâce à lui. Ayɣer? Axaṭer yefka-d tazmert-is, yefka-d idrimen-is, yefka-d akud-is neɣ lweqt-is. D yiwen n umdan i iɛawnen ladɣa i uheggi n le pré-congrès i d-yellan di Saint-Rome-de-Dolan dagi di Fransa, imi din i yezdeɣ di tallit-nni, yiwet n taddart tamecṭuḥt, iḥemmel akka taddart tamecṭuḥt, ixeddem la poterie aussi ula d netta daɣen, ixeddem afexxar, islul-d dinna ciṭ n teqbaylit ar ɣur-s. Asmi ttnadin iɛeggalen n ugraw amaḍlan amaziɣ, ladɣa Naṣer Ferkal d imeddukal-is, i wakken ad xedmen le pré-congrès, d netta i sen-d-ifkan amkan-agi, d netta, il a tout pris en charge, d netta i yeddmen kullec, yexdem, yufa-d amkan, yerra lweqt-is, yerra idrimen-is, yerra akk ayen ilaqen, yerna daɣen mačči d annect-agi kan. Imi d yiwen i yettekkin di tira, d yiwen i yettekkin deg uheggi n wahil, yiwen i yettekkin deg uheggi n tiktiwin, i wakken ad d-slalen agraw amaḍlan amaziɣ. Syin akkin, ikemmel, yedda daɣen ar tegzirin Tikanariyin, imi teẓram akken tikkelt tamezwarut i d-ilul ugraw amaḍlan amaziɣ di tegzirin Tikanariyin, iruḥ netta, kra n werbaɛ nniḍen, kra n yimeɣnasen nniḍen, acḥal n wagguren meqbel, i wakken ad d-heggin, i wakken ad d-afen anda, i wakken ad mlilen imḍebbren n tamaṭ takanarit di tallit-nni. Yeqdec aṭas, yura, ihegga-d ayen ara d-inin. Wid akk mlaleɣ, ama d Mass Ferkal, ama d Belqasem Lunas, ama d Aḥerdan, ama d Ɣirni, ama d Belqasem, ama d Mulud Lunawsi, akk mlalen, ulac win, ma qbel akk ad d-iḍru wannect-agi, ɣur-neɣ tura sin iseggasen, aseggas ɣer deffir, rran-as tajmilt tameqqrant, imi nnan-d d yiwen gar wid i d-yebnan, i d-islulen agraw amaḍlan amaziɣ. Ikemmel leqdic-ines s tidet yesḥassef imi llan ciṭ n wuguren, ad uɣaleɣ ad k-d-rreɣ awal, uɣalen ciṭ, llan wuguren dinna, di tlalit n Ugraw Amaḍlan Amaziɣ, ur s-yeɛjib ara aṭas amek ddant temsal, yejbed iman-is, yuɣal ikemmel leqdic-ines, ama ɣef tmaziɣt, ama ɣef tamaḍt n Buɣni. Iḥemmel ara ad d-iban aṭas, iḥemmel i wakken ad iqdec, armi yemmut, ɣur-s tura aseggas wasmi yehlek, ar agguren ineggura, yal tikkelt mi sɛiɣ isallen-ines, mi t-ẓriɣ, neɣ mi sɛiɣ isallen-ines sɣur Mass Arezqi Deḥmani, yettkemmil leqdic-ines ɣef tmaziɣt, ɣef tamaḍt-agi n Buɣni. Tanemmirt, tajmilt i keččini meqqer cwi kan, tewwiḍ-d tugniwin fell-as, acku akka i d-nniɣ di tazwara, ahat ukan mačči d keččini i yellan truḥeḍ ɣur-s i lmend usaru i k-id-txedmeḍ ɣef LCMA, ahat ur ten-tissin ara. Aseqsi i d-iteddun, Muḥend, tazwara, tenniḍ-d aṭas n yisallen ur neẓri ara, d mmi-s n Buɣni. D acu useggas i ilul? Axaṭer ur neẓri ara acemma fell-as. Atan twalaḍ TQ5 texdem-d amagrad fell-as, meɛna mazal ixuṣṣ les détails, acu useggas i ilul, acu n tsuta, akka, bac akken ad nẓer kan, akka, acḥal di leɛmer-is. Ur zmireɣ ara ad k-iniɣ akkagi, di leɛmer-is, ahat ad yili gar 65, 70 akkagi, cukkeɣ di leɛmer-is, ur sɛiɣ ara, yeɛni, leɛmer-is, ilaq ad yili deg wannect-agi. Ẓriɣ yella d anelmad di Lezzayer, syin akkin iruḥ-d srid ɣer dagi, ɣer Fransa, ikemmel leqraya-ines dagi, d umdan i yeɣran, i iɛeddan di tesdawit, ixdem dagi di Paris, ma qbel ad iruḥ ad ixtir akk ɣer tamaḍt n Lozère, anda i yextar dinna yiwen n uxxam. Yezdeɣ deg yiwet n taddart, ɣer taggara, uguren ineggura, ma bɣiɣ ad d-iniɣ, qrib weḥd-s i yeqqim din. Llan setta neɣ sebɛa ixxamen, tmanya ixxamen, yesɛa netta sin neɣ tlata, llan sin neɣ tlata lǧiran-ines, ixeddem, nniɣ-ak-d, afexxar, mi ara tedduḍ ɣur-s, ad tafeḍ qrib am akken telliḍ ɣer uxxam-nnes, am akken di Buɣni i yesɛa axxam-nni. Yettruḥu aṭas daɣen ɣer tmurt deg iseggasen-agi ineggura. Ikemmel yettaru, ikemmel iqeddec ɣef tmaziɣt, yesɛa aṭas n, ma tebɣiḍ, les archives, ama d tiwlifin, ama d tira, ama aṭas i ɣ-d-ifka, netta am wiyaḍ, am wiyaḍ iɛeggalen-agi n CMA, ɣef tamsalt-agi neɣ s wazal-is meqqren. D yiwen daɣen iqeddcen, yettwassnen di tamaḍt-agi n yixeddem, imi yettɛawan aṭas deg uxeddim-ines, yettawi-d aṭas, ma tebɣiḍ, aṭas n warrac imecṭaḥ, tikwal yuḍnen, tikwal ur nesɛi ara imawlan, tikwal i yesɛan uguren, yettawi-d tikwal, meqqer uxxam-is netta, neɣ yesɛa aṭas n tlata ixxamen, yettɛawan dinna, yettak-asen ttawil, yesɛa ayen yesɛa daɣen, yesqedc-it, ama i tmurt n Leqbayel, neɣ i tmaziɣt, ama i tamaḍt-agi anda yezdeɣ, imi yettwassen daɣen dinna, ttqadaren-t aṭas imeqqranen, ama n tɣiwant, ama n tdukliwin i yellan di tamaḍt-agi anda iqeddec. Ma d aqbayli n tidet, akka i t-ufiɣ nekkini, d aqbayli n tidet. Yeḥwaǧ ara ad izux i wakken ad d-yini acu yexdem, i wakken ad d-yini acu yessen, i wakken ad d-yini ansi d-iɛedda. Ass-agi atan ẓran akk medden am wid i t-yessnen ahat, wid ur t-nessin ara, ad uɣalen ad t-issinen, ad ẓren belli d yiwen i d-yeǧǧan amkan-is ar ɣur-i nekkini di temsalt-agi n tmaziɣt. Tanemmirt a Muḥend. Ad tfares tagnit, ma kan nella kiki yid-k di tedwilt-agi, i wakken tikkelt nniḍen, nura-t-id s tira, tura t-id-nini s wudem-agi asliẓri, TQ5 tettak-as aɛezzi i twacult-is, tawacult n Deḥmani n Buɣni, yakk irfiqen-is, imeddukal-is, gma-s Rezqi d wiyaḍ. A Muḥend, aseqsi d-itteddun, u ha-t-an nekfu yis tadiwennit-agi i d-yellan yid-k, d akken nesḥassef aṭas acku keččini, qal, akka teẓriḍ, nenwa TQ5 ad tiliḍ d inebgi-s daki i lmend n 20 akka yebrir i d-iteddun, asmekti useggas n wis 40, neɣ ad tsekneḍ asaru-agi ad d-iɛeddin akka ass n letniyen, ad t-nwali, ad t-nettraǧu s ccuq. A wi yufan ad ɣ-d-teḥkuḍ akka ɣef tikti-agi, amek i k-d-tusa tikti akken ad t-id-tsekneḍ s wudem-agi n YouTube, acku fehmeɣ belli imi ɣef waṭṭan-agi n coronavirus, neɣ akka? Akka, Racid, tanemmirt, s tidet, tanemmirt ɣef tnubga-nwen, ɣef wani niqal tɛerḍem ara wakken ad nruḥ ad d-nesɛeddi deg-neɣ, ad nemlil, ulac am akken axir, ad nemlil akked yimdanen, ad ɣ-d-steqsin, ad ten-nesteqsi, maca taswiɛt, akken twalaḍ, aṭṭan-agi n coronavirus ur ɣ-yeǧǧi ara, d ayen i yi-yeǧǧan ula d nekk i wakken ad xtireɣ, xaṭer nniɣ-as s tidet, aṭṭan-agi ilaq ad neqqim deg uxxam, ilaq ad nqader ayen i d-qqaren ṭṭebbat, maca d 20 yebrir, d 40 iseggasen ɣef tefsut n Yimaziɣen, ilaq s ttawil-agi daɣen n internet-agi nesɛa, ilaq ad s-neg amkan i wakken ad t-id-nesmekti, ur ten-nettettu ara, yal yiwen akken yezmer, xas aseggas-agi ur nezmir ara ad nexdem tikliwin, xaṭer 40 iseggasen aṭas, xas ur nezmir ara ad neffeɣ ɣer berra i wakken ad nexdem tikliwin, maca ilaq ad t-id-nesmekti s ttawil-agi n internet. Xtareɣ ihi i wakken ad sɛeddiɣ asaru, nniɣ-as wagi d akka i zemreɣ nekkini i wakken ad d-smektiɣ i tikkelt nniḍen am yal aseggas, tafsut n Yimaziɣen, tafsut taberkant. Xtareɣ i wakken ad sɛeddiɣ asaru-agi ɣef ugraw amaḍlan amaziɣ, ass n letnayen akken i d-nniɣ, ɣef 2 ssaɛa dagi n Fransa, di YouTube, donc di Newmed, la chaîne Newmed, imdanen akk zemren i wakken ad t-walin. D tajmilt, heggaɣ i wakken ad t-sɛeddiɣ meqbel, maca tusa-d, twalaḍ amek tga ddunit, yusa-d yemmut Muḥend Deḥmani, tazwara ahat ad t-id-nesɛeddi i netta, i tejmilt-ines, xas ma yella nextar i wakken ad t-id-nesɛeddi meqbel. D yiwen usaru, ma tebɣiḍ, xtareɣ i wakken i di tazwara d tajmilt, d asmekti, xaṭer ass-agi ahat mazal tewɛer teswiɛt, maca yeshel-aɣ ciṭ ma yella nquren iman-nneɣ ɣer wid yebdan amennuɣ ɣef tmaziɣt deg iseggasen n 80, deg iseggasen n 40, deg iseggasen n 90, ulac Facebook, ulac internet, ulac ass-agi, yeshel ad d-tiniḍ di tallit-nni imdanen bac ad dduklen tikkelt tamezwarut imlalen Imaziɣen di tegzirin tikanariyin, usan-d Ilibiyen, usan-d Imeṛṛukiyen, usan-d Itergiyen, Iqbayliyen, Icawiyen, mlalen i tikkelt tamezwarut dinna. Ahat tura aɣ-d-iban ulac acu yellan deg-s, maca di tallit-nni, mmekti-d a Racid, deg iseggasen n 80, tikwal ur nettamen ara, ur neẓri ara llan Imaziɣen anda nniḍen, ur neẓri ara, nɣil d nekkni kan i yellan. Mi ara d-mlilen akken i tikkelt tamezwarut, i wakken ad ɛerḍen ad sersen lsas n Tmazɣa, ilaq ad sen-neg azal, axaṭer ahat tura yeshel, ahat s ttawil n internet, yal yiwen anda yella, maca di tallit-nni yewɛer aṭas, xaṭer adabu n Tmazɣa daɣen ur k-yettaǧǧa ara i wakken ad txedmeḍ annect-nni. Amennuɣ yewɛer, acḥal i yemmuten, yefkan tirwiḥin-nsen. Tagi d tikkelt tamezwarut. Tamsalt tis snat, nekkni cukkeɣ daɣen nxuṣṣ di tira, deg usmekti neɣ di vidéo, wakken ad neḥku, wakken ur nettaǧǧa ara wiyaḍ ad ḥkun ɣef yiman-nneɣ. Tafsut taberkant ar tura ur nexdim ara fell-as un documentaire, ulac aṭas n yidlisen n tektabin, tafsut n 80, ulac aṭas n tektabin, 49, ulac asaru nexdem fell-as. Ilaq ad neḥku i wakken ama d nekkni, ama d ilemẓiyen ass-agi i yufan ciṭ taswiɛt teshel ɣef tmaziɣt, xas ma yella mazal ulac acu d-nḥella. Ilaq ad issinen ansi d-tekka, ansi d-tɛedda, d tajmilt i wigi, maca daɣen d tamussni i wid i d-itteddun, i wakken ur ntettu ara, ur ntettu ara taswiɛt ansi d-nekka. Ur ilaq ara fell-aɣ, nekkni iqeddcen akka dɣa di tilivizyuwat, neɣ i wakken ur nxeddem ara isura-agi, axaṭer d wigi ttwalin tura ahat medden, tafsut n 80 tuklal i wakken ad s-nexdem kif kif uqbel ad ruḥen. Twalaḍ Muḥend Ḥmani, fell-as yeɛfu Rebbi, atan iruḥ, llan wiyaḍ daɣen kif kif i ɣ-iǧǧan. Munib yettwassen aṭas di tmurt n Lmerruk deg Ugadir, kif kif ula d netta yemmut, dɣa deg useggas iɛeddan. Ara ttimɣuren yimdanen. Ilaq i wakken ad ɣ-d-ḥkun, ad ɣ-d-inin amek xedmen, ansi d-kkan, acu ufan iwɛer, acu ufan ishel, i wakken nekkni d wiyaḍ, wid ara d-iddun daɣen, ad d-afen isura-agi, azekka s lazekka, qabel wabel, i wakken ahat ur sen-tettaɛraq ara, ad s-inin rju ad nwali amek xedmen imezwura. D ayen yeǧǧan i wakken ad xedmen dɣa annect-a. Tis snat, i wacu xtareɣ Agraw Amaḍlan Amaziɣ, xaṭer nekkini i iqeddcen aṭas, i iḥemmlen aṭas Tamazɣa, ar ɣur-i d yiwet n tikti i yesɛan azal-is meqqren, imi d tikkelt tamezwarut i ɛerḍen Imaziɣen i wakken ad dduklen, yerna ad slalen tuddsa tagraɣlant, meḥsub ara yawin tamaziɣt ɣer lberrani. Ad tt-awin i wakken ad ruḥen ɣer Ugraw n Leǧnas Yedduklen, i wakken ad ruḥen ɣer Useqqamu n Izerfan n Umdan, Conseil des droits de l'homme, d ttawilat imaynuten. Xaṭer di tallit-nni, ma tebɣiḍ, di daxel n tmura-nsen tsudd. Au niveau national, il y avait plus rien à faire, c'était très difficile. Ihi imdanen nnan-as, ma yella neggumma daxel n tmurt, i wacu ur nesdukkul ara iman-nneɣ, yerna nessufeɣ tamsalt-nneɣ ɣer lberrani, Ahat amer ad nernu ciṭ n lḥers f iduba, neɣ adabu n Tmazɣa, neɣ tigi n tmura n Tmazɣa, d yiwen n ttawil gar wiyaḍ, i yesseddan ciṭ, ciṭ, ciṭ tamaziɣt, i wakken ad tewweḍ anda tewweḍ ass-agi. Tamsalt tis tlata daɣen, ɛerḍeɣ i wakken ad d-ḥkuɣ ayen yellan, tout n'est pas rose dans le documentaire. Ur d-nniɣ ara kulci igerrez, kulci xtareɣ, i wakken ad qqimeɣ d aneɣmas, ad d-awiɣ tamuɣli-inu, i wakken ad teṭṭef daɣen Agraw Amaḍlan Amaziɣ d amedya i wuguren ttemlilin Yimaziɣen. Parce que c'était un grand projet, d yiwen usenfar s wazal-is ameqqran, xas ass-agi mazal-it yella, xas yeqdec, xas ula d netta yewwi-d, maca yezmer ad yili kter n wannect-a. Donc, ɛerḍeɣ ad fehmeɣ iwacu yuna Muḥend Ḥmani yejbed iman-is, llan wiyaḍ, acu i ixuṣṣen, ssekneɣ-d uguren daɣen i yellan daxel n Ugraw Amaḍlan Amaziɣ, kra n wuguren i d-skecmen iduba n tmura n Tmazɣa, kra n wuguren i nesɛa nekkni daɣen, i nesɛa wagar-aneɣ, ilaq ad nesḥissef ɣef yiman-nneɣ i wakken ur nettɛawad ara timsal. Timsal yecban tigi, cukkeɣ imdanen ilaq ad ɛedden kan iman-nsen, ad muqlen ɣer Tmazɣa. Donc, wid ay walin asaru, ad walin akken nniɣ-d d ayen igerrzen, rriɣ tajmilt, d tikti s wazal-is meqqren, maca nniɣ-d daɣen, lukan ahat nessenqes ciṭ n temsal-agi, nekkini kan, nekkini kan, amer ahat ad nesdukkel, axaṭer xedmen akk akken ma llan, lukan i d-ffɣen s wannect-nni, ahat ass-agi agraw ad yili xir, xas ma yella mazal-it yella ɣer tura, mazal-it iqeddec. Hata wacu yeǧǧan i wakken ad xtireɣ tamsalt-agi, xas ma yella akk timsal am akken i k-d-nniɣ, ama d tafsut taberkant, ama d tafsut n 80, ama d aṭas n temsal nniḍen, yewwi-d ladɣa wigi iqeddcen deg uḥric-agi n tilivizyuwat, yewwi-d i wakken ad xedmen documentaire akkagi, imi d wigi ttwalin tura yimdanen, yewwi-d i wakken ad d-seknen udmawen iqeddcen di tallit-nni, xas 5 dqayeq, 6 dqayeq, 7 dqayeq, i wakken ad ten-issinen yilemẓiyen-agi, amedya akken i d-yenna Muḥend Ḥmani, aṭas ur ten-nessin ara. A Muḥend, tajmilt-ik meqqret mliḥ, mliḥ, imi txedmeḍ i wannect-agi, ɣas ulamma mazal ur walaɣ ara asaru-agi txedmeḍ, wa, ɣef wakken i d-teḥkiḍ, ur ssneɣ mliḥ le professionnalisme-inek, txedmeḍ-d, amek i qqaren, une enquête journalistique, anda ur d-teskineḍ ara iswi neɣ azal yesɛa le CMA, wa truḥeḍ teɣziḍ daxel, twalaḍ d acu uguren i yettilin, akken i d-tenniḍ, ttilin gar-aneɣ, c'est une autocritique daɣen, i wakken-nni, ahat tisutiwin i d-itteddun, les nouvelles générations, ur ttɛeddint ara si tuccḍiwin-agi, i wakken-nni ad nelḥu ugar ar zdat. Nekkini, am keččini, umneɣ belli azekka n Tmazɣa ad yili d ayen yelhan mliḥ, mliḥ, ad tfuk akk ccedda fell-aneɣ, awi-d kan akken-nni ad nemyag afus gar-aneɣ, i wakken-nni ad nɛeddi akk iɣeblan, uguren i ttilin, mačči ḥaca wigad ad d-ttruḥun seg idabuten n Tefriqt Ugafa neɣ n Tmazɣa, meɛna ula d nekkni ilaq ad nmuqel gar-aneɣ allen s allen, i wakken ad nmuqel acu lexṣaṣ i yellan. Tajmilt daɣen, Racid, xaṭer xas nexdem lexṣaṣ, ilaq ad nesteɛref daɣen, yella wanda i nelha, yella wanda i nxeddem, llan wid ixeddmen, yiwen am Muḥend Ḥmani, ulamek i ilaq ad yaf amkan-is, lukan lebɣi. Xaṭer twaliḍ asnat n documentaire, yeḥrec aṭas, yesɛa tamuɣli, yessen ad yehder, yessen acu ara d-yini. Aṭas i yellan n yimdanen daɣen am netta ahat, ur sen-nefki ara tagnit i wakken ad ddun, i wakken ad ttekkin. Wigi daɣen, ilaq ad nesteqsi iman-nneɣ iwacu aṭas n yimusnawen, aṭas n wid ahat i izemren i wakken ad fken ayen sɛan. Tikwal ufan-d iman-nsen di rrif, ttarran iman-nsen rrif, nnan nerra-ten i rrif, ilaq ad nesteqsi akk daɣen ɣef wannect-agi. Iwacu ɛezlen iman-nsen? Aṭas i yellan, yeɛni, mačči ula d netta, aṭas les déçus, Si Muḥya, aṭas les déçus, yeɛni, axaṭer uguren ttasen-d ugar si tama-nneɣ wala si tama idabuyen akka imhersiyen, ɛawed, qui se comportent comme des imhersiyen, i ɣ-icudden tasawent. A Muḥend, ahat awal aneggaru, neɣ ad t-id-tiniḍ uqbel ad nextem, neɣ ad nekfu tadwilt-agi, tadiwinit, tesɛiḍ Ad ak-iniɣ tanemmirt, Racid, tanemmirt i kunwi, TV5, ɣef leqdic i txeddmem. Ttwaliɣ-ken akkagi, ttabaɛeɣ-ken ula d nekkini. Ssarameɣ i wakken amedya n Muḥend Deḥmani, tikkelt nniḍen, ad nesḥissef u ad nɛezzi tawacult-ines. Ilaq aɣ-yeǧǧ ad nxemmem. Ilaq ara ad ruḥen imdanen yecban wigi, ur nesɛu ara tugniwin-nsen, ur nesɛu ara ameslay-nsen, ur t-id-nettawi ara. i wakken ad t-nefk i yilmeẓyen. Aṭas n leqdic i yettwaxedmen, aṭas i d-newwi, aṭas i mazal. Ilaq ad nkemmel leqdic. Ilaq daɣen ad neqbel i wakken ad nemgarad, ad nemxalaf. Ama deg uḥric n tiktiwin, ama deg ikabaren, ama deg tdukliwin, ama di tilivizyuwat, ma llant xemsa, setta, sebɛa, xir ma tella yiwet, ama deg iɣmisen, ama ilaq ad nessaweḍ i wannect-agi, i wakken ad neqbel nmeqqer aṭas yid-neɣ, ulamek d yiwen kan, ad sin kan, ad tlata kan ay ilin, awi-d ukan ad ilin kter, awi-d ukan ad ṭṭuqten, xaṭer ma ṭṭuqten, i sin akken ad d-nefren, ad d-ffɣen tlata, rebɛa ahat igerrzen. Deg uḥric, akken ma llan, ilaq imdanen ad kemmlen daɣen leqdic-nsen. Ilaq daɣen ad nissin, nekkni s Imaziɣen, s Iqbayliyen, s Imaziɣen, ad nexdem di telwit. Imi nqeddec aṭas mi ara tili ccedda, nxuṣṣ ciṭuḥ di telwit, nful la production. Xaṭer mi ara nennuɣ, neǧhed, wali kan amedya tura di tmurt n Leqbayel ɣef waṭṭan n coronavirus, zemren i iman-nsen, bedden, refden iman-nsen, asmi yeḍra laẓ, la famine, kif kif, mi ara truḥeḍ ad teɣreḍ, ad twaliḍ bedden, zemren i iman-nsen. Maca tikwal ttilin teswiɛin daɣen anda ur neḥwaǧ ara i wakken ad nennaɣ, neḥwaǧ i wakken ad nexdem, neḥwaǧ i wakken ad d-nesnulfu, neḥwaǧ i wakken, xaṭer mi ara d-yas yiwen ad s-tiniḍ tamaziɣt, tamaziɣt, taqbaylit, mi ara k-yini efk-iyi-d amezruy, efk-iyi-d ssinima, efk-iyi-d tasekla, efk-iyi-d acu tesɛa, acu ara s-nmudd. Ilaq i wakken ad nkemmel, ad nissin, ad nelmed, ad neqdec ciṭ di telwit. Revendiquer, c'est toujours bien. Il faut essayer de travailler, il faut essayer de produire. Ça aussi, c'est très, très, très important. Ilaq ad neḥfiḍ annect-agi. Dagi bɣiɣ ad d-iniɣ nekkini i medden, ilaq daɣen akka am nekkni, akka am keččini, akka am widak-agi ciṭuḥ iqeddcen, tikwal xas ur netteɛǧab ara i medden, ilaq tikwal ad d-nini ayen yellan, ad d-nini tidet, anda llan wuguren, anda nxuṣṣ, anda ur ngerrez ara, ilaq ad t-id-nini, xaṭer d lwajeb fell-aneɣ i wakken ad t-id-nini nekkni, i wakken timetti ad teqdec tikti-nni. Nesɛa lḥeqq, ur nesɛi ara lḥeqq, ilaq ad t-id-nini, i wakken ad nṣelḥ, ad nbeddel kra n temsal. Annect-agi akk di telwit, i wakken kan akken ma nella, ad neddu ar zdat. Ulac wi iḥemmlen tamaziɣt kter n wayeḍ, ulac wi iḥemmlen taqbaylit kter n wayeḍ, ulac wi iḥemmlen tamaziɣt kter n wayeḍ, nḥemmel-itt akk, yal yiwen amek i tt-iḥemmel, yal yiwen deg umkan-is. Ihi, ilaq ad neddukel, i wakken kan ad neɛreḍ ad neqdec, ad neqdec, ad neqdec. Akka a Muḥend, s wawal-agi usirem, s wawalen-agi n ṛṛzana, neɣ n izemniyen, neɣ n sagesse, ad nekfu tadiwennit-agi. Ad nemlil bɣir ccek di tedwilin nniḍen, aql-aɣ tura nettraǧu kan s ccuq melmi ad d-yas letnayen 20 yebrir. Akka i tettwalim akka ddaw dal-agi, fkiɣ-d akk les coordonnées, anda i tzemrem ad truḥem bac akkenni ad twalim asaru-agi n Muḥend Qasiwi. Tanemmirt i tikkelt nniḍen, Muḥend. Tanemmirt fell-awen. Ma d kenwi i d-iqqimen yid-neɣ, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit ar temlilit nniḍen.